Ma che cazzo è successo? Ma che faccio malata sto stomaco, malata forza. Ma che è successo? Non si capisce. Se era uomo, se era femmina. Che cazzo? Che so sti cessi? Vabbè, faccio tutto quanto. Fermo, che fa? Oh, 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 oh. Mm. Mm. Cazzo, ma di carne viene. E muore guarda. Allora, allora. Vieni con me, si può vivere e trombare. Ah, ah, vai che sta là. Vediamo se lo è successo. Ma che ci sta succedendo? Cazzo, allora non funziona. Ci vuole sia a te? Sì, dopo il milione. Mi chiamo Leo, e tu come ti chiami? Mi chiamo Blaise. Mi chiamerà mai. Io radio ci sta la pistola. Certo. Non è Grossa, grossa mi è più pistola. grossa però. Scusa, Vero. No. Ah. Maloppina. È buona. Sì. Lo fa solo poco poco bucchiacchi. Ostoso. Facciamo. Eh. È andata buona, buona strisciata, per fiamme pegate. Ecco. Sì.